twaza Ekigambo AbaChwezi Kikarugahi. I have been disturbed by the angels, not disturbed. Mazero obwire bwingi ncuramirwe abo kuba kuteganisiibwa ekiri kumanyisa eki barikungambira nkiba kinteganisa kwonka ncuramirwe. How can I speak this word? But it has reached time kugira ngu mwoyo wa mukama nari bamarayika baije bangambire nk'uko ogamba n'omuntu nk'uko wakumbugana tukaganira. Things that has been happening like kutandikana n'okwezi kwa 11 last year. I didn't know why these things is like that. Abo kuba omuka oshanga ngu naza ntukubyama omuntu yeija yantambutse amacwante yantwera obumwancwera obumwantambutse amacwante nyimuka ntandika kwishikira ekyabo nkinzo omutwe ngira nti n'Abachwezi bakirga kuncwera bantambutse amacwante nyongera nti it's okay n'Abachwezi bantwera kwonka kirigireho cyahika kisheme ku bantu kikoma deni ngu nkigambira abantu. Bachwezi is not the name of the angels. Aba bantu kubashyikira muri inkore kubatwesha shanda bakatweyoreka not only kore no munsi zindi nibeyoreka like kutukuba ntuzo mu kushoma tushanga ngo hariho bamarayika abayerivirwingira abantu babiri yo mu Roma bagambira abana ngo iki nikiza kubaho na hato bakakihandika ati kikarugahuga. Aba bantu kubagarikire omufomura yo living with people bashanga ebitwabe tukora berukwitsesheshe nicyo wabe norebera abantu bunyakare bakabe n'ibintu otata amezi otagira oti otarenze icyo utaguritse iki abo kuba abantu nibaza kucwera abantu geneka nicyo baturro mahamba nibenda environment kuba favoring nicyo butakushangira niba movingira mu town abo kuba nibenda atmosphere abo kubitwe uyaveredate nicyo rukurebera ko abo banogendo nywira amaruwa obugabuga n'omuntu akusoza day and then eki yakusozereza nenki nonuka kubi wamunukira amaruwa nicyo wabairo banorigira mu rwa maraya nogenda nyekiro obuga n'omuntu akusoza nari yakukanga nari yakuhabisa wayi wadate haza abantu abo kutwabe tugenda nturugo mu rwa maraya nturugo mu kunywa amaruwa batwera omuntu akikure n'orwo mu kibi ohurra yacwera hata abantu ababaire abanyankore obwire bwakare development keta kayizire betahira umwisho betahira umahamba betahira umabare no mugongo abihese naki bagira ngo abantu abarukucwera Abachwezi okigiro tuwambuga nagire kiyakora tunabuga n'Abachwezi abo kubahaka hatari izina riyona bakubasa kubafomingiramo nari kubagambiramo noreba ija babataha amazina abarukwera abataremwa byone bikube babagambire kwonka baremezaho ebe babaire nibabeta bakana babakubya nkuko kubyo muntu kwonka kugira ngo bakabare mysterious batakwetegerezebwa kandi batakubasa kumanywa babeta Abachwezi nicyo rukurebera ngo ababona barikubana bagamba nibagambira wamara nibagambira bashi kwonka tubakumanya wamara Kikarugahi tubarukumanya nazaruha tubakumanya akaragarata tubakumanya akagira nibamanya just kasmoro sing ngo wamara karebwa hariho n'abamarayika abatarekerezibwa kugaruka omufomura yabawamara hariho bamarayika abagenzire kare before bawamara reka tugire ngo twine abantu b'emiringo eshatu heine bamarayika batarekerezibwa kureba omuntu in physical life heine bamarayika abo mwiguru abaina amapapa nanindebaha abamapapa heine bamarayika abarebekireho mu bantu tukabamanya abo kambete ntyo kwonka nari izina erinani mbagambira yatandikire ku rugo mu kwezi kwa September October there kwonka kirigireho cyaba exactly the way they want me to reveal or to speak into the society kugira ngo bakitegereze kikakiriye kikubyo eke bateyira abantu abo nicyo rukushangira nko kuza Kenya to kushangayo Abachwezi ko kuza Rwanda to kushanga Abachwezi buri muntu ino kwa kubeta omwizina ryabo n'abajungu nibabeta ba angels kano reba abanyankore n'abamarayika bahiguru bo bagira Abachwezi abahiguru Abachwezi abo mwanya Abachwezi abo mbebongo Abachwezi abahamayanja abo kuba bakakwata kari akantu
akabantu ababeyorekire bakareba nibabanuga obusingi. So eryo ndizina abachwezi ahiri harikire kushanga ngu nkore nibeta abachwezi. Iwe ori omunyankore otaganira na munyankore mutahi wawe otamugira oti omuchwezi. Mugira oti angels nari bamarayika narironda we omururimi rwabo n'omushagama yabo nabetata. That's why people they are confused. Nibagira ngu abachwezi n'ababanyankore kugira ngo nimugambe eri izina all the time. Whatever you are preaching nogira uti abachwezi hato muntu kari kindijo ishoberwa abachwezi nibamanyisa ki kwonka iyo utakagambire muntu otari munyankore otomuchwezi banzo ronde omururimi rwabo bo nibabeta bata kora noburura omujungu ngiri otakagira otomuchwezi mugira uti angels, the angels of heaven and earth. Kora nogambira omuganda nawe ronde omuganda abantu abo nibabeta bata. Kora nogambira omuswahili gambira omuswahili abantu abo nibabeta bata. Kora nogamba n'omuchapadora ronde omuchapadora abamarayika nibabeta bata. Noija kushanga everyone is understanding what you are talking about. So we should not preach ozomu America otabachwezi. That means you are preaching the Runyankore. You are not preaching the language which those people understand, and they will not know. They will think emyoyo yanyu just kasumoro simu. It is not like that. Obu no bwarahanga n'abamarayika wherever they are there, kandi buri omwe arabarebire kandi buri omwe aragambire nabo kwonka kugira ngu itwe abanyankore tukekunda munonga. Nobo kuba nogamba n'omujungu gira tubachwezi, nobo kuba nogamba n'omuganda tubachwezi, nobo kuba nogamba n'omushwahili tubachwezi, but the real name are not bachwezi. In other language the real name is not bachwezi. They have their names also, what they call them. Kandi twaza kuza omuri iyo name nabo hona tubachwezi. Mukama bampera obusinge abampere amagara marungi